Sebelum dihancurkan oleh Rusia, pesawat ini adalah pesawat terbesar di dunia. Antonov AN-225 adalah pesawat angkut kargo terbesar di dunia. Panjangnya 84 meter dan tingginya 18 meter, atau setara dengan tinggi gedung 6 lantai. Lebar sayapnya 88,4 meter, dan berat lepas landas maksimumnya sendiri mencapai 640 ton, yang sama seperti 10 Boeing 737 yang lepas landas secara bersamaan dalam keadaan terisi penuh. Kekuatan AN-225 semakin dibuktikan oleh 6 mesin turbofannya, yang masing-masing memiliki daya dorong 23 ton. Namun, kini yang tersisa hanya kisah-kisah legendaris dan sejarah hebatnya di masa lalu.